Lino Saldanha hakotu iis iha kinta loron 13 fulan Fevereiru tinan 2020, mais ou menus tuku 10 ho balun dadeer-saan, iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Mate-isin Lino Saldanha nian, família sira deside lori ba iha matebian nia rezidénsia iha Farol, Dili. Tuir kronolojia, família Maria José da Silva haktuir, iha dadeer-saan Komandante Lino Saldanha sei hala'o hela ezersísiu iha ninia rezidénsia Farol, derrepente de'it komandante ne'e monu ba rai. Família sira evakua ba iha Hospital Nasionál Guido Valadares, maibé to'o iha ospitál labele salva. Nia di'ak hela hala'o olahraga. Hala'o olahraga, hala'o olahraga tan ami iha ne'e, ami ladún partisipa, nia uma rasik be kobra ne'e hola feto ne'e hela iha ne'e. Ne'ebé ami sei ohin ami rona, horisehik horisehik ami rona, ida nia moras. Maibé husu telefone kontaktu ho nia sobriña, maibé nia di'ak hela. Nia di'ak hela, ohin fali rona tiha nia ospitál. Rona fali dadeer-saan, oh, ida nia mate tiha ona. Ida-ne'e, ha'u, ami ladún, ami simu prontu karena nia moras ne'ebé komplikasaun duni, se moras ne'e mak oho nia duni. Oke, ita simu, ita moris iha mundu sempre buat ne'e sempre hasoru buat hanesan ne'e duni. Médiku emerjénsia Teddy de Jesus hateten, Komandante Lino Saldanha hakotu iis tanba atake kardíaku. Ami la konsege hetan detekta nia fuan, sinais vitais sira. Ne'ebé depois de minutu 10 ami informa família katak señór Lino Saldanha hakotu iis ona. Husi uma mai ne'e la sadar tiha ona. Maibé kolega sira husi ambulánsia mós hahú be komesa kedas ona bomba be CPR ne'e iha uma mai to'o iha ne'e. Maibé la konsege salva. Ha'u-nia hanoin iha emerjénsia, moras sira hanesan ne'e, ne'e bulun serangan jantung akut. Oke? Serangan jantung akut ne'ebé mak halo fuan paradu tiha ona. Ida-ne'e mak esplikasaun ha'u bele. Komandante Lino Saldanha moris iha fulan Setembru tinan 1971, oan husi António da Silva Saldanha no Madalena Souza. Tuir família, matebian Lino Saldanha hetan moras fuan iha tinan 2018, wainhira bá partisipa formasaun ida iha Austrália, maibé konsege hala'o tratamentu no rekupera nia saúde. Família sira haktuir, Komandante Lino Saldanha la'ós moras fuan de'it, maibé hetan mós moras diabetes. Durante moris, matebian Lino Saldanha mós partisipa iha klandestina, komesa iha tinan 1994 to'o tinan 1997. Iha tempu ukun rasik an, Lino Saldanha servisu nu'udar tradutór ba misaun ONU nian iha Timor-Leste. Nune'e tinan 2000, matebian Lino Saldanha tama instituisaun PNTL, no Komandu PNTL fó fiar ba Lino Saldanha hodi komanda Unidade Polísia Marítima ho diviza superintendente. Maibé iha kinta loron 13 fulan Fevereiru tinan 2020, Lino Saldanha hakotu nia peregrinasaun hodi husik hela nia oan na'in hitu no nia espoza, inklui família sira, tanba hetan atake kardíaku. Ekipa kobertura, GMN.